Nahiya Pîran û Senterê qeza Mêrgesorê ve girêdide. Rêyeka girîng û stratejî bû û ku ji bi milyarek û 900 milyon dînara li ser budceyê Îdara Serbixwe a Soran tête civecêkirdin. Pêrqewkirina rêgaya şêweyekî serekî riya Babkê gundê Babkê bû ku berî çend rojeka ew rêker ser budceyê Îdara Soran hate cêbecêkirdin. Ew êş nêz 690 milyon dînar bûn. Ew êş merhela qêrtawkirina wê xelas bû û çend projeyê di avêj têne cêbecêkirdin li sinûrê nahiya Meznê û sinûrê nahiya Pîran yek projeyê ava gundê Kunemarê ye û herwiha projeyê ava gundê Projeyê ava NMC de ku bo pênc gunda bû NMC dikevne gund Harûne, Biryava, Resomera û Binder bi qonaxa yekem dê îstîfadê li wê avê ken. Piştî hingî merhela duwem yê ji bo gundê Koleka û gundê Girkalî ji dihête guhastina ve bi ave. Rojê 51 gundê avê ye yê devera Barzanî ku gujinê zîyatir li 115 milyon dolara ye.